Lalhai pahnina bung 19. Sennakerib kuta inthoka Juda sansuoka a um thu. Chun lal Hezekia chun chu chu a hriet chun hieng hi a hung na, a silfenhai a kei thler a, saiip puon an bel a, Lalpa ina chun a lut ta a. Chun insung tieng hotu Eliakim le lekhaziektu Sebna hai, thiempu upahai chu saiip puon inbelin Amoz naupa zawlnei Isai kuomah a tir a. Chun anni chun a kuomah, Hezekia chun hieng ang hin a tih, Vawisun ni hi lungzingna ni le halna ni le hmingsietna ni a nih. Nauhai chu an pieng a hun ta a, nei dingin hratna a um ta si nawh. A pu Assuria lalin Pathien hring hming hrilse dinga a tir Rabsake thuhrilhai po po chu Lalpa i Pathien chun hrieng a ta, a thuhril Lalpa i Pathienin a thuhriet chu a la kawk rawi maw? Chu chu lei chun a la um sunhai chu ṭawngṭai pek rawh a ti che, an ta. Chuongchun lal Hezekia mihai chu Isai kuomah an fe a. Chun Isai chun an kuomah, In lalpa kuomah hieng ang hin hril ro, Lalpa chu hieng ang hin a tih, I thu hriet Assuria lal mihaiin an mi hrilsietna kha ṭi naw rawh. Ngai ta, a sunga chun thlarau inumtir ka ta, thuthang hrieng a ta, ama ramah fe nawk a tih. Chuongchun ama ram ngeia chun kawlhnama sukthlukin inumtir ka tih, a tih, a ta. Chuongchun Rabsake chu a kir nawk a, Assuria lal chun Libna khuo a lo thaw lai chu a va hmu a, Lakis khuoa inthok chun a suok ta ti a hriet hrim a. Chun ngai ta, nangma chu thaw dingin a suok ta, tia Tirhaka Ethiopia ram lal chungchang thu Assuria lal Sennakeribin mi hril a lo hriet chun Hezekia kuomah mihai a tir a, Hieng ang hi Juda lal Hezekia kuoma chun hril ro, I Pathien i ring chun Jerusalem khuo Assuria lal kuta pek ni naw ni, tiin hlem naw raw se che. Ngai ta, Assuria lalhaiin ram po po suksiet vawnga a chunga an thilthawhai kha i hriet a, nang hi sanhim i ni bik ding am a nih? Hnam tin pathienhai chu ka pi le puhaiin an sukbohmanghai kha an sanhim hlak am a nih? Gozan dam, Haran dam, Rezeph dam, Eden nau Telassar khuoa umhai, Hamath lalhai, Arpad lalhai, Sepharvaim khawpui lalhai, Hena lal dam, Iva lal dam kha khawlai am an um ta leh, a ta. Chun Hezekia chun a mi tirhai kuta inthok chun lekha a hmu a, a hang tiem a. Chuongchun Hezekia chu Lalpa ina chun a hang lut a, Lalpa hmaa chun a phar a. Chun Hezekia chu Lalpa hmaa a ṭawngṭai a, Aw Lalpa, cherubhai chunga ṭhung Israel Pathien, nang chau hi hnuoi chung ram po po Pathien chu i nih. Hnuoi le van hi nangma siem a nih. Aw Lalpa, i na lo dawl a, ngai ta, aw Lalpa, i mit meng la, en ta, Pathien hring chu hrilse dingin Sennakeribin thu a hung hril hi ngai ta. Lalpa, Assuria lalhaiin hnamhai le an ramhai chu an suksiet hlak luo a, an pathienhai chu meia an pei bawk hlak a, chuonghai chu pathien an ni naw hrim a, mihriem kuta siem thing le lung an ni lem a nih. Chuleiin chun an sukbohmang a nih. Chuleiin, aw Lalpa kan Pathien, nangma chau hi Lalpa Pathien i nih ti hnuoi chung ram po po hin an hriet theina dingin amaa inthok hin mi sanhim ngei ngei rawh, tiin. Chuong lai chun Amoz naupa Isai chun Hezekia kuomah, Lalpa Israel Pathien chun hieng hin a ti a nih: Assuria lal Sennakerib sietna ding tienga ka kuoma i ṭawngṭai kha ka lo hriet, tiin mi a tir a. Hi hi a chungchang thu Lalpa'n a hril chu a nih. Zion naunu nunghak chun a hmusit che a, a nuisan che a nih. Jerusalem naunu chun a lu a thin khum bawk che a, tu mi sukhmingsie ta i hrilsiet, tu chungam i rawl i sukpum a, i mit i meng insang, Israel mi thienghlim chunga hin annawm. I mitirhai hmangin Lalpa chu i sukhmingsie ta, ka tawlailir tam tak le Lebanon tlang insanghai kha ka hang tlung ta a, chutaka sidar thing insang takhai le far thing ṭha ṭhahai chu ka phur ta a, a hnuoi ṭhatna hmun rampui umna hmuna chun lut ka tih. Ram dang tui ka cho suok a, ka tlan hlak a, ka kepha hnuoi hin Aigupta vadunghai po po chu sukkang vawng ka tih, i ti a. Keiman in hma ta inthawka chuong thu ka thaw a ni zie dam, in hma laia chuong chu ka siem a ni zie dam chu i hriet annawm a nih. Khaw kul neihai chu in chim khawm ang ela suksetu dingin ka ruot ta che a ni hi. Chuleiin a sunga umhai chu hratna an nei naw a, an zam a, an hung muolpho ta kha. Phul hlobet ang le, hnahring ang le, in chunga hlobet ang le, bu puitling hmaa em vui ang an ni kha. Kei chun i ṭhung dam, i lut le i suok dam, ka chunga i lungsen dam ka hriet i sawn naw. Ka chunga i lungsen lei le i ṭawng uong chu ka naa a hung lut tak leiin, ka thir kuoi chu i hnara inbuk ka ta, ka thir chu i hmura. I hungna lampuia ngei khan inkirtir nawk ka ti che, tiin. Chun hi hi i ta dinga inchikna ning a ta, tu kum hin bu tul ṭo ring in ta, kum nawk khawm bu tul ṭo bawk. Chun a kum thumnaa chun buhai tu unla, sik unla, grep huonhai siem unla, a rahai fa ro. Chuongchun Juda sunghai laia a la um sunhai chun a sukthiengin zung kei an ta, a tung zawngin ra nawk an tih. Jerusalema inthawkin a la um sunhai, Zion tlanga inthawkin a la damhai chu an suok ding a nih. Lalpa ṭhahnemngaina chun chuong chu thawng a tih. Chuleiin Lalpa chun Assuria lal chungchang thu chu hieng ang hin a hril a: Hi khawpui hi hung tlung naw ni a, hi taka hin thal kap bawk naw ni, awmphaw le a kawla hin hung bawk naw ni a, a khaw hrula hin hnuoi deng pawng bawk naw ni hai. An hungna lampuia chutaka ngei chun let nawk a ta, hi khawpui hi hung tlung naw ni, Lalpan a tih. Keima lei le ka siehlaw David leiin hi khawpui hi sanhim dingin ka veng ding a nih, tiin. Chuongchun chu zan chun hieng ang hi a hung na, Lalpa vantirko chu an thawk suok a, Assuria mihai riek hmuna chun mi 185,000 a sukhlum a. Chun zingkara an hang tho chun, ngai ta, mithi ruong kha tel a lo ni ta a. Chuongchun Assuria lal Sennakerib chu a suok a, a kir nawk a, a fe ta pei a, Ninevi khuoa chun a um ta a. Chun a pathien Nisrok ina chun ama a biek laiin hieng ang hi a hung na. Adramelek le Sarezer hai chun ama chu kawlhnamin an sukhlum ta a. Chuongchun Ararat rama chun an tlan lut ta a. Chun a naupa Esarhaddon chu ama aiawin an lal ta a.